Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Syahadatan tunjina minasy syarri wad dhalalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah urang sami panjatkeun ka zat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam kisalamina dilimpahkeun ka panutan alam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun ka sadaya jamaah, para ibu, para bapak seumuran kalina anu sami hadir supados kegiatan urang khususna kegiatan kuliah subuh yang dilaksanakan ieu kalebet nangrupi aktivitas yang dilaksanakan kurang dina dinten ieu kalebet ibadah saum yang dilaksanakan ageng barakah kasayanana urang sami kawitan kawasan tasmiyah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikaf ma dumtu fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para ibu, para bapak ahli kuliah subuh anu kusin kuring di hormat dan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Upami urang sumping ka dokter, ka mantri, ka rumah sakit, biasana anu sumping ka dokter teh anu damang teu damang. Ngarungoskeun teu damang sumping ka dokter, ka mantri, ka rumah sakit. Diparios sagala rupina sok taluk biasana mah ka dokter teh taluk gerang calama gerang ngelel gerang mangkara gerang ngangku oh sen bapak ieu mah kada dijeksi nyeri lumayan jeksi keresan teh dijeksi kerasa bapak mah wayahna cenah pasien lanongnya teh amis baik kerasa dituang
Aduh bapak minjem kayak tang apa, kada dioperasi. Mama wedok abi mengiringan kumaha saya. Kena bios kedak masing kedak najong galong oge. Asal air gitu nih. Rela selesai epan nuang nupai kedah mayar itu teh gratis. Mah hoyong damang karsa di gulang kaper piorang melel piorang calana piorang kuban injeksi nyeri piorang nuang lanong nupai kersa dioperasi dibedah salirana kersa kajen najonggal nu penting tiasa sehat. Bahkan ayat tuangan anu dicara bagi kapanan tangan ibu mawayarna tekay nuang hasil tai ucing tekay ni dah hasil eta sausaha tai ucing hasil manawi orang nangora orang itu orang nyantong terus airnya biar tekeng nuang nulada nyesek oge tong saliren karesa dicarang ke dokter gitu karesa dah hoyong dah piraku jami hoyong damang saliran kulantaran ngarumuskeun diri teh damang karesa sumping ka mantri hayang ngobatan diri hayang ngobatan diri urang mah jami mukmin kade ulah hilang anu damang teh nu sehat teh ulah musaukur cangkang nabungkeun aya dina salira urang anu teh keng dihilapkeun nu kedah sehat sami cara badan urang naon dina diri urang jiwa urang hate urang ruh urang oge kedah sehat upami badan mah hoyong damang tadi ngarumuskeun diri hoyong damang sumping ka mantri kersa digulang gaper kersa diutuh eta maka lamun leres urang sadar nyaah kana jiwa urang nyaah kana batin urang nyaah kana hati urang ngarumuskeun diri hoyong damang berarti sing kersa angkat ka mana ka pangaosan tah ieu teh dokter batin angkat ka pangaosan teh ieu teh dokter batin sanes sim kuring dokterna teh saha para ulama Al-Quran sareng hadis tak eta dokter urang teh bade dilayornya lamun tadi jalmi ngarumuskeun diri teh damang kersa sumping ka mantri ka dokter kersa digulang gaper maka ari urang ngarumuskeun sehat ngarumuskeun teh damang batin urang nah kulantaran lamun leres urang ngarumuskeun diri teh damang batin urang sing kersa sumping ka pangaosan atau kersa sadar sumping ka pangaosan wayahna lamun di pangaosan urang terkadang digulang gaper sing kersa digulang gaper dihukum sanes kusim kuring bade ka mana we ngaos mah man wayahna urang sumping ka pangaosan mana wae sing kersa digulang gaper hukum cek hukum urang kadah naon kadah ngantunkeun doraka kantunkeun cek hukum urang kadah karsa ngalaksanakeun taat laksanakeun cek hukum picen sifat syirik bidik jahil kaniya ujub riya takabur wayah tadi oge urang dipiorang ke dokter urang nang kuban urang nang marah urang melel urang calana karsa dijeksi nyeri karsa di operasi karsa kedah ngajual galon kajen teh teh segala rupiah upami ngarumuskeun diri hoyong sehat alhamdulillah makasih dok silakan di depan aja di sini di depan alhamdulillah Bu Dokter sama suami bisa ikut kajian di sini makasih silakan depan aja. Jadi bahasanya ini sekarang bahasanya bahasa Sunda, bahasa Indonesia tuh. Masteran aja ya.
Bahasa Inggris takut ibu nggak ngerti. Ya, saya tidak bisa. Ingguring tetiasa bahasa Inggrismu. Kalahkan dising-sing ke. I put din hole in the spy. Bahasa Inggris oke dak ya sesakit-dikit. I put din hole in the spy. Ayahku tuh dina hulu tina spy. Hulu laut serta telepon. Sim goreng ke kampus diajar bahasa Inggris. I ask this menmon albay. Naon? Biasa gaya ini. I en menmon disau albay. Aya eceng gondok di sawah cenah menmon to alabay. Menurut sudah bahasa Inggris. Nah, kita saja tadi menganggap diri kita ataupun merasakan ada sesuatu yang tidak enak, merasakan diri sakit. Tatkala kita sakit dan menginginkan kita sehat, tentunya kita datang ke ahli. Kita sakit gigi, datang ke bu dokter. Promosi sekali. Sakit gigi, periksa langsung diobati. Diperintah, diinstruksikan apa aja mau. Disuruh mangap, mau mangap. Injeksi, mau. Dicabut giginya sakit padahal, tetapi karena ingin sakit, maka kita tunduk terhadap perintah dokter. Termasuk kalau kita batin kita ingin sembuh dari sakit yang kita rasakan, kita merasakan diri kita itu banyak penyakitnya, sirik, bidik, jahil, kaniaya, ujub, riya, takabur, sombong. Nah, kalau kita jiwa kita ingin sembuh dari penyakit-penyakit batin, maka berarti kita harus sering medical check up, ke pengajian. Sering datang ke pengajian, memeriksakan diri terhadap kesehatan batin kita. Nanti oleh atibbaul qulub, dokter hati, para ulama, para hukama yang memberikan resepnya apa saja agar kita terbebas sembuh dari penyakit. Nanti para ulama akan memberikan resepnya. Mohon resep-resep naon wae supaya surang tiasa naon supados tiasa damang. Wayahna urang hoyong damang badan wae tadi kajun ngical perhiasan, ngical kendaraan, ngical serang, leres. Maka sakedarna urang seseepan hoyong sehat batin teh. Bu, kita ingin sehat dohir itu berusaha semaksimal mungkin, leres seseepannya, seseepan. Maka sebetulnya kita kalau menginginkan kesehatan batin kita, seharusnya kita berusaha semaksimal mungkin agar batin kita benar-benar tidak memiliki penyakit batin. Kedah diusahakan tuh. Jadi wayahnya pami sumping ka pangawasan, ulah keleur kana hukum. Leres Bu? Sumping ka pangawasan, kita datang ke pengajian, jangan merasa tersinggung dengan hukum, dengan aturan. Justru kita harus meraba diri. Apa sebabnya kita tersinggung dengan aturan? Bukan aturan yang salah, akan tetapi perilaku kita yang memang salah. Kurang sumping ke dokter, tapi kalau kan nyalakan dokter coba engkau berarti yang damang pasien sumping ke dokter, tapi kalau kan nyalakan dokter, dokter itu kalau kan ngejek nyeri. Coba jalmi naon disebut engkau yang damang, tapi kalau kan nyalakan dokter jalmi naon disebut jalmi cabut pausna, tapi kalau kan nyalakan dokter nyeri. Kalau kan nyeri kan dokter teh jalmi naon deh.
jalmi sehat kan? Termasuk orang datang ke pengawasan, kita datang ke pengajian, lalu merasa tersinggung dengan aturan, merasa tersinggung dengan hukum yang disampaikan, menyalahkan hukum yang disampaikan, berarti sebetulnya kita yang salah. Tidak boleh menyalahkan. Kita harus sadar diri. Ibarat kereta api teh. Naon pana urang kadupa ku kereta api. Salah kereta api salah urang. Salah urang cicing dina rel. Datos aya jalan kereta api khusus. Hukum memang aturan anu kedah diikuti ku urang, teu kenging ngalepatkeun hukum. Anu saya mah urang sadar karena segala rupi kesalahan, karena segala rupi keterbatasan, karena segala rupi penyakit-penyakit aya dina diri urang. Jadi nu kedah diomekeunana teh hukum atau urang? Yang harus diperbaikinya itu, yang harus dikritisinya, yang harus dikoreksinya kita atau hukum? Kita yang harus diperbaikinya, bukan memperbaiki hukum, menyalahkan hukum. Nah, kita akan mengkaji bersama pada pertemuan kali ini pandangan manusia terhadap masalah rizki. Sudut pandang manusia terhadap rizki. Ada beberapa tingkatan. Ada beberapa tingkatan manusia dalam memandang masalah rizki. Tingkatan-tingkatan manusia dalam memandang rizki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan adik-adik yang mau ditulis, dan kita akan sama-sama menilai diri kita. Kita termasuk tingkatan yang mana ini? Bu, kita akan nilai diri kita. Sebab kita datang ke pengajian bukan untuk memperbaiki orang lain, tapi kita untuk memperbaiki diri sendiri. Layaknya kita datang ke salon kecantikan. Kalau memang kita ingin cantik, ingin glowing, kalau memang ingin cantik, yang diperbaiki itu yang di salon, yang di dandanin kita atau orang lain? Kita sendiri yang harus diperbaiki, yang harus didandani. Termasuk kita datang ke pengajian, kalau memang kita yang ingin baik, kalau kita yang ingin menjadi cantik, yang ingin menjadi soleh, maka berarti kita harus memperbaiki diri sendiri, bukan memperbaiki orang lain. Jadi kita datang ke pengajian itu adalah untuk membenahi diri, bukan untuk membenahi orang lain. Lamun memean batur engke nu sayana saha? Batur atuh, memean batur. Urang gaduh acu, tatangi gaduh acu. Tapi anu diseuseuk kalau ka acu tatangi engke nu beresina anu saha? Anu batur nu tatangi. Kita punya jiwa, orang lain punya jiwa. Tapi kita memperhatikan jiwa orang lain. Nanti yang akan bagusnya malah jiwa orang lain, bukan jiwa kita. Jadi kalau memang kita ingin memperbaiki jiwa kita, hati kita, maka perhatikan diri kita, perbaiki diri kita sendiri. Kita akan kaji bersama tingkatan manusia dalam memandang rizki dari Allah. Tingkatan yang pertama, mayyara rizqa minallahi ta'ala wa minal kasbi fahuwa musyrikun. Barang siapa yang menganggap, meyakini rizki dari Allah dan dari usahanya. Kita usaha, ada yang di kantor, ada yang di pasar, ada yang di pabrik, ada yang di ladang, di sawah. Nah, kasab apa saja? Nelayan, petani, penjahit, guru, profesi di pemerintahan. Barang siapa yang memandang, meyakini rizki itu datang dari Allah dan dari usahanya, maka ia termasuk orang musyrik.
Hati-hati Ibu. Barang siapa yang menganggap, meyakini bahwa rizki itu datang dari Allah dan dari kasab, dari usahanya, dari karirnya, maka itu termasuk orang yang musyrik. Musyrik itu apa? Artinya mempersekutukan Allah, seolah-olah usaha dan Allah itu berserikat. Allah bersama-sama dengan usaha. Jadi lamun teu aya usaha teh moal datang rezeki ka urang. Allah teh kudu dibantuan ku naon? Ku usaha. Lamun Allah kudu dibantuan ku usaha atuh Allah teh lemah. Hanya kudu dibantuan. Bu, urang bade boboran teh beberes di bumi. Bade ngalihkeun lomari kacana ku nyalira. Henteu kulantaran teh kacana ku nyalira nya urang we batur digotong ku dua. Kumargi tekiat ku nyalira digotong ku dua. Pangna dibantuan itu berarti urang lemah, leres. Lemah kudu dibantuan ku batu. Urang wae ngagotong lomari kudu dibantuan ku batu berarti urang teu lemah. Berarti kalau kita menganggap Allah itu dibantu dalam masalah rizki dengan usaha kita, maka berarti menganggap Allah itu lemah. Harus bersekutu dengan kasab yang kita jalankan. Makanya Allah kudu dibantuan ku kasab. Seolah-olah lamun teu usaha macam. Asa kayak gitu punya. Atuh cenah lamun teu ngoreh kieu bada cenah moal naon? Moal meunang cenah moal boga. Cara urang gini sok kerja gitu. Lamun teu nganyuk mah atuh da cenah moal. Mata ku Allah teh ngeureunaan kitu sok anjeun mah teh lantaran nganggap bogana teh ku nganyuk dengan berhutang. Kalau tidak berhutang kita tidak akan punya. Meureunaan cek Allah teh silahkan terus aja berhutang karena kamu menganggap bahwa harus untuk punya itu harus berhutang dulu. Meureunaan kitu cek Allah teh. Boga boga anggapan boga teh kudu ngahutang. Jadi besa umur ayo we ngahutang. Dan naon sabab mindsetna pemikiranana dina diri urang boga teh kudu ngahut lain ku Allah. Bu, beuneunan sakalo teh da maneh mangeranana kana hutang. Jadi kope saumur-umur tangga hutang. Hati. Eta teh kedah dihilangkeun. Kawasaheun Allah masing urang tegaduh kasab kawasa Allah nyumpingkeun rezeki. Eta nu ayeuna bansos minyak goreng ayeuna teh lungsur di bansos minyak goreng cenah punya. Bari picarioseun deui kengingna teh cenah. Dan tempat-tempat yang dihandap atuh dah Bu. Kan nu di luhur atuh dah. Ya kalau terkadang kalah kan kengingna eta deui. Lain tempat nu dihandap di luhur. Tempat-tempat yang dihandap. Bu, teh sapertoskeun kitu rezeki. Geuningan urang teu kasab oge teh tiasaeun Allah kawasaeun nyumpingkeun rezekinya. Eta teh buktos Allah teh masihan rezeki ka urang teu kudu dibantuan ku kasab. Da buktosna kamari nuju usum Covid, bantuan sumping juljo, aya nu ojol, aya nu naon? BNPT, aya nu naon? Bansos, aya nu naon? Karengin teh Bu. Kenging. Alhamdulillah. Aya nu teh kenging. Kasih ya. Keng tah kitu. Di mana we lah rezeki mah teu kedah ti ngalangkungan pamarentah. Allah mah kawasaeun mendatangkan rezeki dari jalan yang tidak terduga. Kawasaeun Allah. Kawasaeun rezeki ti Allah mah disumpingkeun kalau memang sudah jatah kita, kendati pun itu rezeki jauh tidak terduga, Allah Maha Kuasa untuk mendatangkannya bagi kita. Bu, aya nelayan mudag-mudag laut di usupan putih Sumatera eta naon teh laut teh
Tapi tenyangut di Sumatera, lumpat ke kanan ke Selat Sunda, dipancing di alak ke nelayan di Selat Sunda, kabur ke Pangandaran, di Pangandaran kenging di asin, di pas aya nu angkat ke Pangandaran, tadi itu meser oleh-oleh dipasikeun ka urang, dugi rezekina ka urang, padahal eta laut teh asalna ti mana? Di Sumatera ti ditu. Kulantaran jatahna kanggo urang, tungtung nama dugi ka urang jatah. Ari jatahna kanggo saha? Kanggo urang. Percanten teh? Percanten eta. Syariatna aya nu angkat ka Pangandaran, meser oleh-oleh kanggo urang, dipasikeun we kanggo urang. Satebi-tebi eta tos dipancing, tos dialak ku nelayan di Sumatera, tapi bubuhan eta laut kanggo urang da dugi ka urang. Sing yakin. Bu, pada canten urang Surabaya rezekina aya di urang. Pada canten. Urang nganjang ka ditu, tanapi ngajajak anu nikahan. Jajan we di ditu, eta teh berarti rezeki urang Surabaya dijajakeun ku urang. Leres? Allah mah kawasaeun nyumpingkeun anu tepi mata kamari dina duha kadah diaos saya tak kapanana. Allahumma inna duhaa duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Tos arapal da katingali osokna ugi. Osok kakandeng osok dilaksanakeun. Hantenan pantina rizki. Allahumma in kana rizki bisa mak Gusti, lamun memang rizki abdi di langit pa anjilhu, turunkan ya Allah. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu, andai kata rizkiku berada di bumi, keluarkan ya Allah. Laras kawasan. Wa in kana ba'idan fa qaribu, andai kata rizki itu jauh, dekatkan. Andai kata sedikit, banyakkan. Andai kata haram, halalkan. Nyuhunkeun ka Gusti nu kagungan rezeki. Ini tingkatan pertama, orang yang memandang rezeki itu ternyata termasuk orang musyrik. Orang musyrik mempersekutukan Allah. Andai kata orang tersebut beranggapan bahwa rezeki itu datang dari Allah dan datang dari kasar. Jadi tekengin aya anggapan lamun teu naon mah, lamun teu ngoreh mah, sana lamun teu ngakal mah moal ngakeul, lamun teu gawe mah cenah rek boga rezeki kumaha. Sanes berarti ulah damang. Silahkan kita berusaha, silahkan kita kasar, silahkan kita untuk mencari rezeki, silahkan. Tapi hati jangan beranggapan datangnya rezeki, kita mendapatkan rezeki itu disandarkan, ditingkatkan, diyakini rezeki itu datang karena kasar kita dan datang dari Allah. Jadi ini masalah hati. Hati jangan beranggapan. Bukan berarti dilarang untuk berusaha, silakan untuk kasar, silakan. Tapi ini urusan hati. Hati jangan beranggapan bahwa datangnya rizki terhadap kita adalah karena ada persekutuan, persekongkolan antara kasab dengan Allah. Gara-gara Allah hiji jeung kasab, jadi we datang we rizki teh. Tidak boleh punya anggapan seperti itu. Rezeki semata-mata dari Allah. Nanti ada tingkatan yang mana yang bagus dan kita termasuk tingkatan yang mana. Tingkatan yang kedua, mayyaror rizqa minallahi ta'ala. Barang siapa yang menganggap, meyakini rizki itu dari Allah, wala yadri ayyu'tihi amla, dan ia tidak mengerti
tidak tahu apakah Allah itu memberi atau tidak. Ia tidak paham, ia tidak mengerti apakah Allah itu memberi rizki atau tidak. Fahuwa munafiqun. Ini termasuk golongan orang munafik. Jadi ada keraguan. Kurang kenging bansos. Ternyata itu nyati Allah itu. Ya teti Allah gitu. Lah. Itu di Allah, itu di Pak Jokowi itu. Nah, kalau ada keraguan dalam hati kita datangnya rizki terhadap kita, apakah Allah itu memberi atau tidak, ini memang dari Allah atau bukan. Nah, itu kalau memang ada keraguan dalam diri kita, walaupun tadi ada keyakinan, ada iktikad dalam hati bahwa itu rizki itu datang dari Allah, tetapi ada keraguan dalam hati, ternyata itu termasuk orang yang munafik. Di satu sisi mengiktikadkan, meyakinkan rizki itu datang dari Allah, akan tetapi di sisi yang lain dia merasa bimbang, merasa ragu akan datangnya rizki itu. Ini dari Allah betul apa dari manusia? Itu termasuk orang yang munafik. Itu nyati Allah gitu ya. Nah, hati-hati. Ini golongan orang yang munafik yang kedua. Yang ketiga, mayyarur rizqa minallahi wa la yu'addi haqqahu aw ya'sillaha li ajlil kasbi fahuwa fasiqun. Ini tingkatan orang yang fasik yang ketiga. Bagaimana tanggapannya terhadap rizki? Mayyarur rizqa, barang siapa yang meyakini rizki itu dari Allah, dia memang yakin dan mengiktikadkan bahwa rizki itu semata-mata dari Allah. Akan tetapi, nah ini ada kelainan. Akan tetapi wala yu'addi haqqahu, akan tetapi ternyata ia tidak menunaikan hak dari rizki tersebut. Yakin rizki datang dari Allah, akan tetapi tatkala mendapatkan rizki tersebut tidak ditunaikan haknya. Dalam rizki kita itu kan ada hak bagi yang lainnya kan? Ada hak untuk istri, ada hak untuk anak, ada hak untuk orang tua, ada hak untuk yatim, ada hak untuk tetangga. Nah, termasuk hak Allah itu zakat. Nah, kalau kita atau seseorang meyakini bahwa rizki itu datang dari Allah, akan tetapi tidak menunaikan hak rizki tersebut, yakin orang panen teh ternyata sampai kepada nisab untuk mengeluarkan zakat sampai 1 ton. Nah, kita yakin rezeki itu datang dari Allah, akan tetapi tidak mau mengeluarkan zakat. Nah, itu termasuk orang fasik. Di satu sisi meyakini rezeki itu datang dari Allah, tapi di sisi yang lainnya tidak mau menunaikan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana pada rezeki tersebut ada hak Allah, yaitu zakat. Jadi kalau keluarkan zakat berarti orang fasik. Atau bisa jadi ini tingkatan yang kedua, termasuk masih orang fasik. Aw ya'sillaha li ajlil kasbi, yakin rizki datang dari Allah, akan tetapi ia bermaksiat kepada Allah dalam melaksanakan usaha atau karirnya tersebut. Itu termasuk orang fasik. Engkau yakin rizki datang dari Allah, tapi ternyata dalam usahanya melakukan kecurangan, mengurangi timbangan, mengurangi letteran, ataupun korupsi, menipu orang, berbohong, sumpah palsu. Nah, itu termasuk orang yang fasik.
Jadi orang yang fasik itu ada dua golongan dalam hal rizki ini. Yang pertama meyakini rizki datang dari Allah, akan tetapi tidak menunaikan haknya. Dan yang kedua adalah orang yang meyakini rizki datang dari Allah, akan tetapi ia bermaksiat kepada Allah dalam mencari rizki tersebut. Hati-hati, kami orang usaha tapi melakukan maksiat, ya tetep termasuk orang fasik urang teh. Usaha bari melakukan kecurangan ternyata itu termasuk orang fasik. 3, yang keempat, tingkatan yang keempat, mayyarur rizqa minallahi wahdah wa akhraja haqqahu wa la ya'sillaha li ajlil kasbi fahuwal mu'minul mukhlis. Barang siapa yang meyakini rizki itu datang dari Allah semata, yakin dalam hati bahwa rizki itu hanya datang dari Allah, bukan dari kasar, bukan dari kasar, tapi kita yakin bahwa rizki itu datang dari Allah. Kemudian wa akhraja haqqahu, setelah dia mendapatkan rizki tersebut, andai kata sampai kepada nisabnya dan menunaikan haknya, Yang ketiga, wala ya'sillaha li ajlil kasbi, dan tidak melakukan maksiat, tidak melakukan kecurangan dalam usaha tersebut, itu termasuk mukmin yang mukhlis, mukmin yang murni, keimananna murni. Tahu pami urang hoyong kalebetkeun mukmin anu murni, mukmin anu sejati, mukmin anu ori, sanes anu kawe. Mukmin anu ori ieu, mukmin anu sejati. Pertama, jadi ada 3 sifat mukmin yang sejati dalam masalah rizki. Pertama, meyakini bahwa rizki itu datang dari Allah. Yang kedua, wa akhraja haqqahu, menunaikan hak rizki tersebut. Andai kata ada hak di dalam rizki tersebut, kemudian haknya dikeluarkan. Dan yang ketiga, wala ya'sillaha li ajlil kasbi, tidak melakukan kecurangan, tidak melakukan kemaksiatan dalam melakukan kasab tersebut. Tidak menipu orang, tidak korupsi, tidak sumpah palsu. Nah, berarti itu termasuk orang mukmin sejati. Nah, dari 4 tingkatan manusia tersebut, tinggal kita menilai, Bu, urang punten, kantun punten urang, kita tinggal menilai apakah kita termasuk golongan yang mana. Urang kalau golongan anu mana? Kinten-kinten golongan nu kahiji, meyakini rizki datang dari Allah dan dari kasab, termasuk tadi orang yang musyrik. Apakah termasuk orang dengan golongan yang kedua, meyakini rizki datang dari Allah, akan tetapi tidak sadar, tidak tahu apakah Allah itu memberi rizki, mendatangkan rizki atau tidak? Itu termasuk orang munafik. Tingkatan yang ketiga, meyakini rizki datang dari Allah, akan tetapi tidak menunaikan haknya, dan ia melakukan maksiat dalam karir, dalam kasab, dalam usaha tersebut, berarti itu termasuk orang pasif. Dan yang keempat, mudah-mudahan kita termasuk orang dengan tingkatan yang keempat ini, orang mukmin yang murni, yaitu meyakini rizki datang dari Allah semata dan mengeluarkan hak dari rizki tersebut, serta tidak melakukan kemaksiatan dalam kasab, dalam usaha tersebut.
Nah ini 4 tingkatan manusia dalam memandang urusan rizki. Mudah-mudahan dengan kajian kita ini kita mempunyai tambahan ilmu sehingga kita bisa naik kelas dalam ketauhidan kita, khususnya dalam pandangan urusan rezeki ini. Jadi kita yakinkan bahwa memang rezeki itu semata-mata datang dari Allah. Bujang-bujang urang, bujang-bujang urang. Sato we sadayana dirizkian ku Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada satu binatang melata pun kecuali sudah dijamin rizkinya oleh Allah. Ibu sok ningali cak-cak. Masuk. Kumaha? Cak-cak. Tingali cak-cak. Ari cak-cak aya jang-jangan teh. Sanes jajangan. Saya cak-cak cicak punya sayap tidak? Tidak. Makanannya apa saja? Nyamuk, rametu, laron, kupu-kupu. Eta reungit, laron, kupu-kupu. Aya jang-jangan tuh. Aya jang-jangannya. Sanes jang-jang sanes gitu. Punya sayap kan makanannya? Kalau dipikir dengan akal kita, kalau diukur dengan logika, pasti nyamuk seharusnya banyak yang bunuh diri, stres, frustasi, tidak dapat makan. Kalau diukur dengan logika kita, pasti banyak nyamuk yang kurus. Bargeng Bu, cobi, tapi katingali kurang garanut. Padahal makananana punya sayap. Lamun udah ku akal mah meureunana frustasi Gusti, licik Gusti mah ari abi kaboga jangjang, ari makanan abi kana kaboga jangjang. Tapi ternyata ku Allah dijamin rezekina teh. Garanut. Sugan kantos aya dina berita telah meninggal dunia seekor cicak bunuh diri akibat kelaparan. Tidak, itu aya kantos aya beritana teh. Daya. Tingali cicak wae anu teu boga jangjang, rezekina dijamin ku Allah. Kalian mah aya laguna sanes. Cicak di dinding diam datang seekor nyamuk pintar anak-anak. Bu, iya mah ada urang mah ayeuna bahasanana sanes bahasan TK, bahasan teko. Bahasan dewasa eta teh aya ilmu tauhidna. Tingali cicak di dinding diam cicak oge sakitu dina pibahayaeun leres Bu, dina tempat bahaya, bahkan dina sanes dina dinding deui dina palapon punya dina palapon eta pibahayaeun, tapi ku Allah disalametkeun milari rezeki dijamin. Bari ngala rezekina teh untuk bebereletan diam perlahan we cicak oge mudah rezeki teh ngala rezeki teh to ieu sikut kanan sikut kiri sieun kabeakeun batur ulah batur kaagehan teh diam perlahan kalem diam meraya. Nah, urang ngalaksanakeun usaha bekerja sesuai dengan keahlian kita, engke dijajapan ku Allah datang seekor dijajapan cak oge ku Allah. Teu kudu nyenak pacul. Leresnya dijajapan rezeki teh ku Allah. Leres cak oge dijajapan ku Allah rezekina makananana. Kok cak tah dijamin rezekina.
hak lalu bisa naon bisa tak itu cicak oke. Tetap pelajaran tauhid kamu urang ge melari kasar kalem bae perlah laksanakeun perintah Allah urang bari teh sesuai sareng profesi urang dijajabkeun rezeki urang kang urang moal pagentos lamun memang eta jatah kang urang moal pagentos sareng anu saneh tidak akan tertukar rezeki. Kalau memang sudah jatah kita pasti akan sampai terhadap kita. Nah, ini pelajaran bagi kita. Jadi seharusnya kita, Bu, sekarang kita kalau ketemu cicak harus malu. Kedah isi nih mencicak oge jadi guru kurang. Cicak oge sakitu henteu kuliah punya, teu gaduh sawah, teu gaduh toko gini mah. Tuh, dijamin ku Allah rezeki. Menawi kamu urang ge sing yakin rezeki urang pasti dijamin usaha silakan sesuai sareng profesi masing-masing asal jangan melanggar aturan Allah. Mudah-mudahan kajian kita mengenai tingkatan manusia dalam pandangan rezeki ini membuka cakrawala ketauhidan kita semakin yakin akan jaminan Allah dan mudah-mudahan kita termasuk tingkatan orang mukmin yang yakin akan adanya jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan hak atau menunaikan hak dari harta tersebut dan juga tidak disertai dengan kemaksiatan dalam melakukan kasab atau usaha kita. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup, kita akhiri dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi